se laut yhdet sanat tän kokaprovakesta saatu. Siinä on siis pesu pali. Ne oli sitten pesu sirkistriihkimiseksi ja pesu pesemiseksi, ne pesu materkaamiseksi ja pesu tulva. Öeldi meie kandis vähemalt. Ei no kui on, seal nurgas on veelähker, selle ma ostsin jälle annetatud raha, et nii et noh, et ma ikka ühte teist saan oma kogusse täiendada, aga poe kaudu. Siin on ma osa retsepte panin, mis on üks otrajahu rokk ja killatuhlid ja milles on kasutatud, noh või saaks ka need vanu asju ja nõusid, et inimesed saaks ette kujutuse, mis moodi siis neid vanu asju sai kasutada. Pudrumänd, millega kloppitakse pudru või mannavahtu, uhprid, vanad kannud, kohvivesti. Siin on veel üks sepa tehtud, huvitav riiv ise tehtud, augud sisse taotud, igavene uhke rennid ka, porgandid või kapsast või mida iganes. See jahu sõel on nii unikaalselt vana, kui ma käisin seda toomas, ma pidin teda nagu väikest last süles hoidma, sest see sõna otses mõttes pidi pudenema käest. No siin on siis nüüd juba hakkab natukene nüüd noorem nurk. Siin on siis meil nüüd kokku pandud nii 60. aastat esimene rekord, mis tuli kuskil 59. Vana grammofon, seal on kleidid 48-52, noh, millised mohed siis olid ja millised riided, need on säilinud. Ja nööri peal on siis igasugust pudi, vanad taami käekotid ja käevõrud ja kübaranõelad ja vanad siidisall ja siin on üks igavene uhke asi, mis pidi praegu jälle väga moes olema. Ma ei saa proua siidipüksit ja oota, hoia korraks veel panu. No nii. Tuul käis läbi. Siin on. Nii, need on need rahakotid, millest ennest juttu oli. Vaatame siis natuke edasi. Puidutööpink või noh, siin on kruustangid ja saab vahele keerata ja midagi mestetada või poolida. Siin on all veel, kuhu sai need tööristu panna, siin on need reguleerimispulgad ja siin on siis noh, osa vanu raamatuid. Siin on siis nüüd minu ema Erna Aabits, kus ema koolis käis huvitaja. Ja siin on siis juba nüüd 70. aastat alguses sündinud Lahti Aabits. Vahepealne on kahjuks puud, aga ma loodan, et ma saan ka selle. Siin on üks venekeelne õpik aastast 1913, kus on veel näha seda tootsiaegset jätti, mida ta ei oskanud kirjutada. Näed. Siin on siis jätid. Oot, ära pane kinni veel. No nii. Siin on vanu raha, siit laste, neid laste leht, noh, nüüd piibli või noh, nende nüüksed pühapiide vahel. 1900. Lase alla poole. Tema kiriku piibel, kuhu siis need leerid lapsed ja kellega ta koos kirikus käis, võtasid siia neid mälestussalme ja see on nüüd minu, mina läksin koolis 1961, on siis minu esimene salmik, kuhu mu klassikaaslased siis kirjutasid. Ja kindlasti viimane salm oli alati, et kes kõige lõppu kirjutab, see kõige rohkem armat. Ja pulukannel. Mina töötasin, mina pidin oskama veel sellega arvutada. Ta natuke roostes, need peavad jooksma nii kui õlitatud. Koorelahutaja, mis saab töökorras, ainult et väikse kogusega piima, seda on raske, kui tööle panna, siin peab olema rohkem, et siis läheb seda 10 liitrit nii kui juhti. Vana rasvamasin, siin kutsutakse piimakaal. Need on nüüd kirikukullad, vanad vene ajast pärit. Sõduri ranits on see punutud ja seal kõrval see auguga ranits on siis, mina sellega koolis, see on niisugune kõva nagu meeris ja need raamatud liiatsid jooksuvel klobisesid hirmsasti kõik. See on nagu siis võrdluseks. Ja siin on siis nüüd kõik nüüd puidutöö nurk, tähendab alates metsast, okste
saagimisest, maha võtmisest, palgi laasimisest, kuni tisleri tööriistadeni välja. Siin on nurgikud ja kõiki siukseid, no. Kõige huvitavam asi, mis mina olnud veel näinud, oli see akna ja uste tappide sisse löömiseks siukene. Aga siin on neid höövleid ja siin on näidised nendest käsitsi tehtud nendest puidudetailidest ja lusikanugasid ja oherdeid igas suuruses ja mõõdusirkleid, seal on kaks tükki ja ja siin on siis kollektsioon, kõik mis mul on toodud, neid vanu petrooli ja lampe ja tormilaternaid ja vana priimusest on siin väikene tatnina. Siin on poolikomplekt, teises on veel, siin peab üks kord peal olema, see tuleb siis see väikene tahikene välja. See oli toodud mulle üks aasta ukse taha, see tõstmise pomm, ma ei tea, kas oli märguanne mulle või oli see muusimi toodud autor teadmata, nii et see on siin niisugune huvitav kingitus. See on kingsepa tööriista laud, nii palju kui oli siis neid puust, neid kinga järgi tegemise mudeleid ja rauast ja saapajalast tõmbamise pink. Ja siin on väga ranged asjad, vanad vildid. Ma esimene kord proovisin näidendi aeg neid jalas hoida. Ühe näidendi sen ära mängida, olid kannad villis ja rohkem ei ole ma neid jalga pannud. Nii et, no. Aga kunagi käidi nendega. Ja siin on siis kõik siuksed saed, kirpa, metsa istutamise abivahend, kirgast. Kirgat on kahte sugust erinevad, siis noh, vastavalt kuidas siis vaja oli. Siin on üks väga suur juba. Ütle uue. See kirves ise kaalub juba ja mitu kent kilo. Ei ole. Nii nagu mul süsteem käib. Üks särk kaheks päeva. Praegu seisame Hurda talu aida ees. Suviti on siin mõnus ööbida. Pange tähele. Praegu oleme aidas. Siin on mõnusat vanast ajast kaks voodit. Kirstniku ühes elamises olema pidi. Siin on teine voodi. Ja kindla peale pidi olema ka laud. Vaat nii, vaatan, kui ta siin nüüd peale jääb, aga noh. Vaat umbes juhke see vanasti oli. Ja muidugi ka vokk. Täna mängime teile siis siin väljas aidaes ahjualust. Ahjualuses esine pärra, kes on peremees, kokk, Ivi, ahjualune Jane, Pek, Leiki ja Maiki. Ja mina olen Mare, mängin kubja. Head etenduse vaatamist. Ükskord juhtu muka siin tegistane imelik lugu, mille pärast herra minu tüürt vallale lasse, aga siis seal tüüle tagasi võtta saa.